Tsüngrem külemtsü asoshi koika sarasadema arua lir nenok ajak arogo tenüng nung pela agizüker, aser Tsüngremi moatsütsü tamang timla. Adianutem, aika taküm nung Tsüngrem külemner, saka temerenshi, tarishiba aika mekübang ayur Tsüngrem mekülemtettsüsa nüksa yimba purtem aika lir. Aika taküm nung Tsüngrem külemner saka tasümang ajungdaka yur nüksima Tsüngrem külemtsü manguteti temulung shianga lir. Aika kibong nung Tsüngrem külemner saka hospital balala nung, ki balala nung, tashidak balala bener, ayakok balala tener nüksima lir. Saka adianutem, nai aser ni kechi tajung inyakba ajanga Tsüngremi asen nungbo iba maongka agütsü. Sadem sadema Tsüngrem külemtsüsa Tsüngremi taoji agütsübaji, kanga dang tanep asenok yangi seneba aliba purtem, Tsüngrem tenüngsanga, tanü külemba nung Tsüngrem nung agi temoatsü tulu agizüker aotsü sarasadema mendeni ta menden tenüng nung iba okila ka mesüka ayongzüker. Maneni asenoki sentong akiyonga aotsü asoshi Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi. Ken züngdangba 34. Hymn number 34. Pelateba na külemdi. Asenok ajak külemi noktaker teni. Pelateba na külemdi, Tsüngrem temeim Kibur, na arua ama mulung salang, ne tenüngsang tudaktsür, menen tejashi indokjang, tamangji aridokjang, masü pela agütsüsa, ne dak onok apelar. Ne mapatem na meketa, ne tesangwa yaloktsür, tenyartema tangateter, ne nüngsang tanen maka. Moabu min tenem lenten, na arua agi sünga lir. Ozü temi ken atener, ne dak onok apelar. Nai koda tokang abenshir, teti temoatsü dang, taküm tepelatsü pokta, mulutsü tarokama, na ozü tebu Kibuba, meyimer tena meyong, meimteptsü sayuang ma, peladak ajungketa. Ajak amentsü. Tanü iba tekülem nung sentong koba sarasadema renema bener lir. Tang nung agi item sentongtem kaken kaken ta agiyonga aodang, asenok ajak den Tsüngremi jembia temoatsü angutsü asoshi, Tsüngremer temoatsü jaoka sentongtem ajak Tsüngrem kübok nung bena agüja sarasademtsü asoshi, Dr. Emily Ozükan Deacon, pa dang sarasademtsü asoshi asünger. Sarasademdi. Tematiba Ozü tianglur kodaker Tsüngrem, onoki ne matsüngdang apudaker, ne dangi temepichiba khuret ajak ne dangi benarur. O kodaker Tsüngrem, na tesüngmangtsü Tsüngremji na. Onoki na külemtettsüsa maongka tulu tanüba nai onok nem benarutsüba atema, Kibuba Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O Tsüngrem, na kotak anüng, alima, aser ozü meimchir ajak yanglusang Tsüngremji na. Ne tenüngsanga apudaker na külemtsüji koda temoatsü ulura, aser ozü nübur nem iba tangatetbaji nai onok nem benarutsü nung kanga dang pelar. Küm 150 jakdanglen, Kibuba Tsüngrem, onokbo tamang tia nung aliba, nai onok ajungka tamshia, nai onok ajak nem iba tangatetba ne osang tajungji benarutsüba atema, tanü onok koda tepelatsü tulu nung lir. Onok süngyanglu ka külemer masü, meimchir ka külemer masü, anüng pitinu külemer masü saka chichiba Tsüngrem, ajak yanglusang Tsüngremji onoki külemer ni ta onoki meteta arudang, Kibur Tsüngrem, ne tenüng kanga dang asanger aser onoki kanga dang pelar. Kibur Tsüngrem, tanü tashi onok tesüngmangtsü temoatsü ma nung iba mailen anirtsüdang, adianutem, nai yangluba chirtem, alima sünga temeim sütia nung, parnoki na memetet, aser na külemertem parnoki anemer ni, Kibuba Tsüngrem. Item atema onoki bilemteta sarasademtsür. Ozü Naga nunger koda tamang tia nung, leptep tsüngtepa aliba tia ka nungi, nai tamang tia nungi, tesangwa tia nung benarutsüogo. Iba maji, parnoka iba maji nai ajungka tamshia, parnok dang ya osang tajungji prokshitettsüsa nai moajang. Onok yangi koi nunga mena lir, ozü Naga nunger koi nunga lir, onok ajaki iba gospel ji bener otettsüsa onoki pei akok yari shilem agitettsüsa nai onok nema moajangma, sarasadem rongsen aser physically onoki wor inyaktettsü ne o tajung bener prokshitettsüsa onok kecha kibong shia nai amshiang. Aser iba responsibility ji onok nem tangatetba tulu yokang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, onok hopta tepiyong nai tesüngmangtsü moatsü arogo. Item ajak nung nai temoatsü ma nung, takok tulu ma nung onok len anirtsü nung kanga dang pelar. Onoki kechisa na tajung inyaktetogo, Kibuba Tsüngrem, nai onok nem shisa tajung agütsüba ajanga dang item ajaki inyaktetba lir. Kibuba Tsüngrem, anungji onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O kodaker Tsüngrem, aji oda onoki kechisa na nung aibelenogo, Kibuba Tsüngrem nai tatok agüjang. Onok mulungjang shia nung tejembiba tulu liang aserbo temptation balala arudang onoki item ajak nungji koktettsüsa nai onok titi aoa banga nükangba ta sarasademer. Kibur Tsüngrem, onoki kechisa na tajung inyakteta arogo, item ajakji ne na ajanga dang lir. Saka onoki aiben, onoki koktet amai, onok akaba, onok shisatsü aser position amiter, onoki temulung olua, onoki koktetba amai bilemer, Kibuba Tsüngrem nai onok dang tatok agüjangma, onok shisa iba aliba atema tatok agüjang. Onok nem tangatetba tulu agüjang. Onok meimchir mepettsüsa amai dang lir. Tang lir, next moment sama toktsüba taküm kaka dang lir. Iba tekülemtemer onok koi nunga iba alima nungi pilaotsü memetet. Onok temang telung nung kechi ataloktar memetet. Saka kanga onoki temulung olua bilemba taküm kaka dang lir. Kibuba Tsüngrem, nai onok humble süjangma. Ne matsüngdang apudaka tenüngsang agüja, every second, every minute ne nem tenüngsang agüja arutettsü nai onok den tejembiba tulu liang. O kodaker Tsüngrem, nai iba tekülem nung koi nunga aden shidaksüogo, Kibuba Tsüngrem, onok mokokmin balala bener lirgo, shisa pulu khuret balala, temang nunga mokokmin balala bener lir. Aser onoki memetet saka tang shirnok dak, kechi tashidak, temang telung nung bena lir, aji onoki memetet. Naibo ngutargo Kibuba Tsüngrem anungji, onok shisa pulu khuret ajak akinjang. Aserbo onok temang nung mokokmin aliba ajak nai senepjang. Taneptsü tulu ngurutsü nai len aniangma. Aji oda onokbo arututuko saka atianutem ayaka maruteti lir. Mangyimba aserbo temang mokokmin agi bener temeimtsü tia nung lirgo chiyongtsü mejiteti tzü drop ka ta mejemteti lir. Kibuba Tsüngrem nai parnok ajak nem nai taneptsü yokang. Parnok mangyimba ajipbaji nai senepjang aser nüktsütsü aidokjang. Parnoka pela shisa arua agi onok den külemi tentettsüsa nai len aniangma. Iba tekülem tang nungi shir, onok shilem balala kiyonga aodang, nisung shia nai ajungketa amshiang, nai moajang, tongtibang saotsü sanüker shibai ne o tulu benarutsüba lir. Pa taküm ajungketa amshia, pai jembiba ajak nai jembir südakjang, aser onok temulung jangshia, kongshia, ibaji angazüker aobaji, onoki ano koja benshiyonga otettsüsa, nai len aniangma. Tekülem ajak ne nem bendanga yutsü, sarasademer, saka nai koma mulung imji dang sang. Amen. Maneni asenoki sentong dangi meyipti, taküm mapa nung Tsüngrem tenüngsanga na tentsü asoshi, Mr. S. Benang Yimsung aser ayangla tenanem, kena tentsü asoshi mapang lapoktsür. Hello. Che. Tsüngrem tenüngsang ken atentsü asoshi, sentong yangluri maongka agütsü nung kanga dang pelar. Ano iba dang külemi kü den yarusema atentsü asoshi yangi Miss Ayangla la asangmatsür, labo asenok fellowship nungi masü, tang Purana Bazar bi nung alir, la ano kü den külemi atentsü asoshi mulung sar nung la dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Kobika temenen nung jajatsü, kobika mashilen nung senzütsü, Tsüngrem taochi sütemera asenok taküm ayata ya asütsü ta süba ken, küm ishika tejakdang lanur sentep ka nung atentsü asoshi yangluba ken lir, kenadi iba kenji dang atentsü, asenok ajak temoatsü angutsü asoshi temulungjang nung sarasademba angadaktsüner. Tanü tensa tamajung ka nung, asen nübur tamang jenjang kong lir. Kibubai mulungba ama alir aser, mesüra nai mulungba nung jaja. Kobika temenen nung jajatsü, kobika mashilen na senzütsü, Tsüngrem taochi sütemra, asenok taküm ayatai asütsü. Alima nung tatsüka alidang, tajung inyaker aser tamajung inyaker. asen mapa nung Kibuba jashira. Alima nung taküm aliba amajung. Obi ka temenen nung jajatsü. Obi ka mashilen na senzütsü. Tsüngrem taochi sitemra. Asenok taküm ayatai asütsü. Jungla jungpet putu ka nung mojingila mesüzüktsü. Tsüngrem tenang sendaktepa lira, kecha ya mesüzüktsü makoktsü. Obi ka temenen nung jajatsü. Obi ka mashilen na senzütsü. Tsüngrem taochi sitemra. Asenok taküm ayatai asütsü. Asenok taküm ayatai asütsü. Thank you. Iba tensa putu tamajung ka nung, Tsüngremer sentong nung jajar asü, ne sentong nung jajar. Asenok ayatai masütsü asoshi Tsüngrem dangi meyiptsü koba tayongzükba ken tulu agütsür, Tsüngremi kendener taküm shia moajang. Maneni tang mapa nung asenoki Tsüngremer ter shilem aser temoatsü tenla bendenba mapa kiti, aser ibaji asen sanaker dang ajayangtsü asoshi mangwatsür. Asenok teloki ken ka tena tadi. Ken züngdangba 155, 155. Aser tenüng nung, tsübur L. Pangernoklo, rupees 10,000 agütsüba bena shishia agizüker Tsüngrem dang sarasademer. Hallelujah! Temoatsüba taküm Tsüngrem, tanep anogo idaki Duncan Fellowship nung ne tenzükertem, amangba purtem koika arua, na külema item tenla tajungtem bener arur. Nai moajang, nai meshitetdakjang, talisa tsübur tajung aser tenüng nung kinungtsü chirnurtemi koda tenla tajung abener bena shishia agizükba den nai parnok maneni moajang. Aser ano yamai nübur shia agi tenla tajung bena lir, na külemba den temoatsüba takokba südakjang. Aser par taküm nai maneni dang, ne dang tenla na külemtettsüsa taochi temoatsü agüjang ni ta Tebu Techir, Tanela Temeshi Tenüngsanga dang moaja dang sarasademer, ya ajak ne mulungsang. Amen. Maneni Tsüngrem tenüngsang adentsü asoshi, Mister Wabong Tashi aser par telok nem tang iba ken adentsü mapang agütsür. Check, check. Hello, check. Alima rongsen, chuba yimli den, sen arur, kong kü timtem kuratem pongtoktsü. Anemai pa yim nung tepela tatem aka, yangji Yisu den yimsü asütsü. Tenükshitsütem jenti liaka, asen pongmangtem matalokaka, Tsüngrem metetba tepelaji alirongsen-i malitet. Item ajak kenü samatsü, sitema maoba yimli ka lir. Kotak lima kenük lai arur, kong kü timtem kuratem pongtoktsü. Anemai pa yim nung tepela tatem aka, yangji Yisu den yimsü asütsü. Kibur tenzükba kangki kuratem, maksür arama nangzükokteta. Makamai tia nüksü yimaka, Yisu kangki dak rangloker. Item ajak kenü samatsü, sitema maoba yimli ka lir. O, kotak lima kenük lai arur, kong kü timtem kuratem pongtoktsü. Anemai pa yim nung tepela tatem aka, yangji Yisu den yimsü asütsü. O, kotak lima kenük lai arur, kong kü timtem kuratem pongtoktsü. Anemai pa yim nung tepela tatem aka, yangji Yisu den yimsü asütsü. Yangji Yisu den yimsü asütsü. Solomoni ashima, alima nung rongsen aika yudena tepela peridangtsü merang, saka tatem nung yangi ni tepela mangur. Saka shiba Yisu metet pabo jungküm ta kuli asüba ama. Alima rongsen agi asenok tepela meperitsü, saka tepela nung linüra bangla Tsüngrem jidang ani ta asüba kuli tulu asenok Tsüngrem tenüngsanga agizüker. Maneni ano ken tenertem moajang. Ano iba den külemi, ano asenok ajak asoshi temoatsüji, kibong rangben apua neti shilem yamaji agiba jano ajak kanga temoatsü ta asüba jaji shisemer. Maneni ano Tsüngrem tenzükba nung kuli süyong aotsü sarasademja ader. Asenoki kanga sarasadema ano tanela nung Tsüngremer chiyongtsü agitsü asoshi yongya süda aruba ama, tang iba mapang asenoki sarasadema tenzüktsü. Anungji Tsüngrem osang tulu bener arutsü asoshi Tsüngremi shimtetba senaker Reverend T. Ariba Imchen, pa arua asenok dangi Tsüngrem osang lemsateptsü mapang lapoktsür. Yisu Khrista temeim salem amangba purtem ajak dang ya bener, aser talisa Merali Fellowship nung aliba pur ajak tenüng nung tepela lemsateper. Tsüngrem tenüng asanger, kechiyong pai tetidang asenok kümzüker, moatsür, anir. Iba asoshi asen Kibuba Tsüngrem dang pelar. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Asenok taküm aka sütepa, pa külemba nung shilem akiba ya koda tajung. Taküm shia sempet balala lir, jenjang balala lir, kar lak tema angura lir idaki, kar 5000 tashidanga mungu tetia aliba purtema lir, saka külemi longjemer asen Tsüngrem külemtsüba ya koda temoatsü, koda tajung ta Tsüngrem tenüng sanga tanep anogo Tsüngremi moaja iba fellowship nung tentettsüsa mapang tajung, taküm tajung benarutsü nung kanga dang pelar, ken tenertem dang kanga dang pelar, asenok ya yamaji tentettsü amai bilemer saka parnok sempet tajung angudang Tsüngrem tenüng asanger ken ka bushitsü mapa temelabo masü, saka mapang indoka bushir külen, aji chirnur kibong khuret liaka taküm lenmang wadang ajak nung tenzüktepa, kuli sütepbaji koda temoatsü. Aser iba osang tajung asoshia pela kizüker, item osang angashidang, ano Tsüngrem kuli süba nung, anogo anena asemnü tashi, tetsüng agi jaja kuli sütepba nüburtema asenok rongnung karbo alitsü südi, aser asen aor aotsürtem aika dang lir, item nüburtemja bilemteta mena angago aji, sempet balala Tsüngremi agütsübatem, iba jenjang nung Tsüngrem kuli sa, tanü asenok iba tia jenjang tashi, küm 150 tashi ani arogo ni ta, Tsüngremi moatsüba osang tajung, aser iba osang tajungba ya, Tsüngremi kümzükba jenjang nung, asenok pa kuli süba nung alitsüba ya koda jangratemtsü asenok den sarasademer. Tianglur taküm Tsüngrem kanga dang pelar tenüngsang tejulua agütsür. Iba tangken sentep nung tentettsüsa, nai nia süozü kibong moatsü, taküm lenmang wadang ajak nung tashi maitiba taküm saka sa nai tanü tashi ne kuli asütsü maongka agütsü nung yamaji sarasadema, ne tsüng taochi meshia, tatok meshia, takok meshia, O Kibuba mepishir, nai onok ajak moajang mahi, yagi tanep aruba purtem ya, nai moajang meshitetdakjang ni ta, temeimba Yisu tenüng sanga sarasademer ne mulungsang. Amen. Adianu tsür ka dang, ka den lemsatepdang, Lai Tsüngrem o angazükba aser tang tali tajungba angateter ta asüba osang ka angashidang, ni temulung nung ni ang temoatsüba, pa nungjagi ni temoatsü anguba aji tanü lemsateper. Kechiyong ni Christian Education Director inyakdang, la dang ashibaji, Mati tapu 7 tukong 7 nung, meshiang agütsütsü, bushiang angutsü, shibai meshir, shibai bushir, pai angutsü, ngutettsü ta jembiba indang shia liasü. Aser iba nung, tsüraburi amtsük melena, amtsük meshi nung per agütsüdi ma? Mesüra amtsük meshi nung, aji, angu meshi nung per agütsüdi ma? Amtsük meshi nung lung agütsüdi ma? Ta asüba iba teratetbaji pai mangateti liasü, saka sa lia, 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 asenok tamang jenjang renloka arudang, aser tain akümdang, tang tarokba angateter ta lemsatepdang, ni ang temoatsü tuluba ngua liasü. Anungji asenok taküm shia, Tsüngrem mapa nung, Tsüngrem külemba nung, Tsüngrem jenjang nung, pa angateta aotsüba ya, kanga dang mela melar saka sa Tsüngrem o asenok den zülua toktsüba angatettsü asoshi merangdang, iba jagi asenok tamang nung renlokdaktsübaji angur. Sinai tenem lima, Mosa den mi nung süngsem o nungi Tsüngrem o ajanga jembidang, Mosa ya züba züba dang bilem. Aser pa kecha merenemi dang ao. Saka aya na noktaka lidakji temeshi liba, jaka ko, ne tsüngsem semzükang ta asüdang, iba nungjagi Tsüngremi pa amshitsü tenzükba, pa tashi angar ta asüdang, aji tsüngsem semzüker ao, aser iba jenjang nungji pa oar ano tera anasabai oar süngsem mi tenji jembitepdang, aji nai kechi ama lir ajokbo amerang ao südi, aji Tsüngremi ajibo toktsang ta mashi, iba ajok jagi per küma sayu, ano bena aru nung ajok aküm ta asüba, asenok tamang jenjang nung angateta jenjang ajak nung anitsüba, lidaktsütsüba ya, asen Tsüngrem ya taküm Tsüngrem, aser asenoki amangba ya, amajok nung amanger masü, saka taküm yimya liba liro ajak ajanga asenok tsübur nungi amanga aruba, tanü iba tia jenjang tashi nung asenok sentepa lir. Aser koika arogo tanüba kanga dang pelar, aser teti jembia angashi aruba dang, kechiyong taküm küm ya, tashi tait Christian kibong ta asüba nung Bible study agiogo, aser iba nungi jembia arogo Mati tapu 7 tekong 24 nung lungma nung yangluba ki asütsübaji asenok ajaki meranger, aser iba jenjang nung alitsü asoshi merangteper, saka tanü asüng lanurtem aika balalulaba osanga angashidang, kanga dang temulunga shia bilemer, kati ka tai pushiteptsü meranger, kati ka tai tongloktsütsü meranger, aser iba ajanga meputep mangatetep adokba aika dang lir. Asenok taküm shia ya, sorubangru agia malir, position agia malir, aser jenjang, wadang, tazüngba, tulu agia malir, saka Tsüngrem temeim ajanga, Tsüngrem taochi ajanga, iba tangatetba nung asenok liteper dang, kechiyong akidang, tsübur mapang yim ka nung dang liasü asünungji, balalula ka yim ka nung dang liteper, jaka ka nung dang liteper, anungji balatsüba, raratsüba, aji kanga dang tasak liasü saka tanü yim 32 ta dang südi, Dimapur lima nung kin balala den longjemra lidang, asenok liba liro, Tsüngrem meteta, arogo nung, koda Tsüngrem o ajanga temeshi kimba kuli züng tajung agütsür, iba nung mejit mejita ajemdaker meliterabang, kanga dang tasak asütsü. Tanü ka den balatsü, asüng ka den balatsü, aser iba timtem nung asenok meimchirtem ya sobaliba aotsü. Aser iba jenjang nung asen chirnurtem, semchi semnurtem ya koba jenjang nung liaotsü na ta aibensa bilemer. Aser nenok, asenok taküm shiai ibaji rajema arua litsü. Aser jenjangtemji asenok ajaki ajanga aotsü. Tanurtem den class 10 tashi azüngdang, anepdang sarasademtsüji tajung. Saka class 10 tema university level tashi agi turbo, anepdang sarasademtsüji tanurtem den tasak lir. Saka sa aonung 8 baji nungi 9 baji meta ya tajungtiba aser saka kibong aikati ibaji makiteti alitsü südi ta bilemer. Mapang ka iba jenjang nungji asena asen sasep yari fix circle-en iba mapang nungjibo chirnura kidang alitsüla ta asüba jenjang nung kibong tekülem ya aki nunga kanga dang ajungtsü ta asüba ka aji ajangshi aruba nungi aji lemsateper. Kechiyong sürabang Timoti tapu 3, tekong 4, 5 nungi yamai azünger. Pei kibong jungjunga yimsüsütepba, aser lenmang ajak nung pei chirtem ret reta azüoka yutepba nisung asütsüla. Kechiaser nisung kati pei kibong yimsüsütsü memetera, pai koda Tsüngrem arogo aja yangtsü. Aser iba tesendaktep kibong aser arogo aja yangtepba, tangatetep alitsüba, temeimtep alitsüba, tanga aser kati ka aria bilema tenzüktepba nung, wadang ajak nung alitsübaji koda jangratemtsü. Asenok ajak kibong kaka nung alira asünungji, aji asenok ajak ya kanga dang tongtibang lir. Chiyongtsü majung, shiangu masüdang, rarabangsen adokba kibonga alitsü akok. Saka tsümar kati ashiba, shiangu tena chiyongang, talba tendanga chiyongang, loan tendanga chiyongang, tepok sünga chiyongerbo kecha maliago ta asüba, chiyongba shia ya ni aji bilemteta chiyonger. Aser ibaji bilemdang chiyongdang aiben asenok taküm shia nem iba tangatetba, tepok sünga chiyongerbo kecha masü ta asüba jenjang nungji liba lirutsü meranger. Asenok ajak taküm shia tebilemtsü kanga dang lir aser itemji kidang kibong nung asenok liba lirur yimya aika nung mazüokteti, kinungtsü kinungpo sang taküm lenmang wadang balala nung asenok mashikoshi nung mepet mesü adokbatem aji shisadangtsüji kanga dang nüngdaker. Eden tsüki nungi Tsüngremi iba kibong ya tenteta toktsü. Anungji kati ka mezüngmeshi mesü, kati ka ajemalua meranga tenzükteptsüba dak alaka Lipok 1:28 nung kija alitsü makok. Anungji kati ka nungetepba, yaritepba alitsübaji taküm lenmang wadang ajak nung kibong ajanga asenok arogo ya tenzüka aor, kibong ajanga tanü lanurtem, tenzükertem, mapa wadang balala nungi asenok yaritepba arubaji lir. Ibai lemtet lenden ta ajatsü akok kibongba ya. Tesem kaka asoshi timtem tushi ajurutsü, tesem kaka asoshi tepela tesendep ajurutsü saka koba jenjang nung asen taküm kibong jaja aor aji kanga dang tongtibang. Anungji kibong ya kanga dang tongtibang sa asenoki agizüktsüla aser Tsüngrem nem asen kibong asoshi tenüngsang agütsü alitsübaji koda jangratemtsü. Kechiaser kibong nungi dang kotak mesüra mulungmi ajangzüktsü, tesama mesüra taküm jenjang angutsü, timla mangdang nükla ajakji iba kibong dak lir. Sensaker akümtsü, takar akümtsü, lemsatepa litsü, taküm jenjang ajak kibongji dang tongtibang. Kechiyong mezüng kibong nunga Adam aser Eve na temenen tashi aita raksatsübaji Lipok 3:6 nung asenoki angur. Iba raksaba ya kechi nungi raksa, azü apongba shisatsü ka Tsüngrem ama kümnüba ajanga, apa yua mojing ajanga, atidangba nungi lai hai haora ka tok nung, Tsüngremi ashiba manga aküm. Aser yamaji ai pelena aoba jenjang nung, asen Tsüngremibo odang meima lir sür nung, asen sasa ai pelemba nungi, apa yua bilemba, azü apunga bilemba nungi, tai temenen asenok dangi aru. Anungji tanur asang, tsürabur asang, iba azü apung nungi asenok ainer. Tsüraburtemi tali metet, tanurtem chiyungtsü ka agütsü nung, iba nungji parnok raktepba asenoki angutsü. Aser iba ni tuluba, ni tilaba ta asüba, iba jenjang nungji asen tanurtem, parnoka, pa tajungba akinüba, pa tajungba sübunüba, aser pa tajungba kümnüba nung, aji jenjangji aor, aika nung tarenlok tajunga angur, kechiyong school nung tanur rongnunga tetsür tajungba züngba ta asüba ya paji tajungba sa kümnüba agi tetsürtemi meranga azünger, bushir, aser kibong nung tetsür tanur, tebur tanur alirtem metemdanga alitsü, aser yamaji kidang kibong nung tsürabur ka nungi dang jakzüka aruyonga tetsürtemi sa temerangba bushir, iba jagi parnok tajungba küma aoba tanü school nungbo tesayurji tetsür timba lir. Ya nenok ya shisadanger, meshisadanger, aser office staff tem nunga tetsür timba lir, interview ajanga iba, azüngba ajanga iba, angatetba ajanga iba, saka teburtem aji kaka kaka adoker saka aika iba ama jenjang nungji munguteti lir. Aser iba nungi tepila tanü asen lokti liba, sobaliba nung talangka pila odagi. Iba ya asenok ya serious sa bilemdangtsü asoshi kanga dang aji ajungshir aser kechiba ya ta asübaji ano tsüraburtemi meranga bushia tajungba kümdaktsütsü asoshi tebur janutemjia bushidaktsütsü, meranga inyakdaktsütsü, shilem agidaktsütsü merangtsüla. Saka tsüraburtem aika mobile nung dang temulung agütsürji, tanur nema mobile agütsür, liba lirubatem angur. Kanga dang sasa bilemer. Tintet tsüraburtem, kidang sürtemi, aji kechi anga mashir, saka sa tetsüa, tebua, mobile tenang kazür, par chir nurjia, yamaji mobile tenang kazüdaktsür, ta asüba kibongtem küm 20 lir kechia taloktsü, asenoki iba nükrang tongnungji reprangrabang kanga dang tsürena bilemer, tsübua bilemer. Kechiyong alima parnoki anitsü, alima parnoki tenzüktsü, iba mapang nungji asen chirnurtem, asen tsüraburtemi junga mesayurabang, taküm lenmang wadang aika nung, lokti liba balala nung, jembi shinü balala nung, aji shilem agibaji kanga dang komtisa küma aotsü, aser tazüngba shisatsü, bushiba nunga aji interview, tazüngba jenjang nung aji tajungba leni masü saka tamajungba leni aotsü, tanü mobile aruba ajanga aki ama kiboksem liba lirur yimya lemsatepba, metetepba, aji meli küma tokogo, ta idaki alirtem aika tejen tejaktem dang aika lir, saka sa kibok asemba kibong aser metetepba, ajurutepba aiben mali. Nisung tasü tama mapang nguteper, aser ano sentepi arudang nguteper ashi, tanü asenok sobaliba yimya tera melenshia odagi. Saka tsüraburbo akialu nung ola toka, miuba mesüra ola toka, asaloktsüba, pa ola, pa ola ta, tejak mungua kasa piuba ta ajar onokibo, mongsenertemi piua yokba, ya pa ola ta ola ajanga danga, tsüraburtembo metetepba aruba jenjang nung lia aru. Saka tanü iba lima inloka aor saka asenok tera asen liba liro reverse sür külen mashilen kati alungra ma saka modernize ta asürji, tejaklen ya aor ta asürji, iba jenjang nungji otepdang asenok arogo nung amangba purtem terenemshiba kechi nung alitsü, kanga tenoka, kanga nendaka asen wadang nung aji Tsüngrem meteta melirabang kanga timtem asütsü. Tanü kibong aika nung, kibong tetezü makai raksa aor. Osang ajanga shiba agi, alima nung kibongtem 40% tashibo kibong raksa balaluyuba tem lir ta asü. Kinungtsü kinungpo tsüngda ochi mali, temulung malemba agi sünger tesendaktep junga meyutepba ajanga balar. Aser ano yamaji chirnurtem tena temeimtep mali, kibong jenti lir. Tsübur aser chirnur tsüngda nunga tesendaktep raksar lir. Aser ano yamaji jenjang balala aika nung tesendaktep raksaba lir. Tsübur aser chirnur wadang tali tajungba kümshia idaki, tsübur alir chirnur aika arua li nungji, asenok tali telongjemba nung koda ser sharing asütsü, tali telongjemba nung koda ser asen timtem tushi aser nüngdakbatem lemsateptettsü, iba ya chirnur ya bushitsüla, aser tsüraburtem ya bushitsüla. Aser mapang ka arutsü, aji mapang anepdanga meputeptsü, aser aonunga nikongtsütsü meputeptsüsa mapang arutsü. Aser ibaji sir külembo kanga tasak asütsü. Aika tsüraburtem ibaji lemsatepnaka melemsateptepa taküm kibong mapang jagi siyaobatem lir. Aser itemji angudang kanga dang temulung raksa bilemer. Micah 7:6 nung, kechiyong jabasoi tebu metushir, aser jalai tetsü anemer. Rapitsüri tetsü daughter-in-law against na mother-in-law yamaji kati ka anemteper. Kibong aika nung, nisung ka tsükchirtemji pei kibong nisungtem jia lir. Aser tanü tangar indang dang jembia liasü saka asen kidang kilong nung ataloka arudangang, ano temulung ya kechi asü ta asenoki bilemer sakasa tanua Abijemtsü shin 6:22 nung ashiba ama, asenok taküm shia 22:6 nung ashiba ama, pa aotsüba lenmang shitak nungji mesayuterabang mapang marutsü. Aser ibaji tain kümerbo adjustment, liba liro yimya balala kümadoktsü, tazüngba balala kümadoktsü, tangatetba balala kümadoktsü, aser tsürabur dang chirnur semchi semnurtemi aotitet jar, aji joko parnokji sin agi marutsüsa taküm lenmangtemji arutsü ana nung lir. Saka asenok Yisu Khrista Tsüngrem metetba ya odang metet masü. Saka pa temoatsü taochi lemsatepa alitsü asoshi meteta alir. Anungji iba nung asenok ajak alitsü ta yimlar, aser tiyazü mejembitsü, aser ochi nung, temeim nung, temoatsüba nung, alentepa alitsüba, tatsütsü dang alitsüji, iba lima nung, iba tangatetbaji alitsüji, kanga dang tongtibang. Tsüraburi pei chirtem dang kodanga Tsüngrem o aser sarasadem mesayuba kibongtem aika lir ta asü. Asen lima nung, asen Dimapur nung, rongsen aser position dak dang temulung lemer aliba kibongtem koda colony aotsü. Aser pangbo bilemia alitsü sakasa asenok mapang siya aodangji iba tesendaktepji ajuruteptsübaji kanga tasak. Chirnurji Kibuba nungi anguba senmangji lir. Tenüngsang Ken 127:3 nung ashiba ama, iba tia jenjang nung asen taküm wadangtem alir. Asen Kibuba Yisui pa nütsüngtem dang tila tanurtemji pa dangi arutsü tesongtem ta shia aliba asenoki mamatsüla. Mark tapu 10, tukong 13 nungi 16. Kechiyong tanurtemji arogo timla lir. Tila tanurtema ajunga arua mena ngudang, ni kanga dang pelar, Tsüngremi moatsütsü, aser iba temoatsü nung item tanurtem anitettsü aji asenok ajak tamang sarasadem. Tsüngrem metetba nung sayutsü nüngdaker. Parnok teti dangbo tanur malitsü, na? Teti dangbo asen dena malitsü. Mapang tatsüka atema tanur ama anitettsü, anishitsü asen nem shilem agütsüba dang. Ya kanga tongtibang, asen senti mapangji tsübur ka asoshi lir. Koda ner kibong koba jenjang tia nung lir aji tanep anogo tamang sarasadema dang, Tsüngremi melenshijang, Yisui melenshijang, Yisui anepjang ta asen taküm ya sarasadema bentsübaji nüngdaker. Tanü mungin shisa shirtemi ashiba agi, 18th century nung aliba nübur dang nungi tekolak shisatsü pungu ben agi tekeraba nung renoker. Renoka liasü. Ano 20th century nungbo 15% agi renoka toker liasü. Tekolak shisatsüji. Anungji 19th century nungi renoka tang yabo 21st century nung aor parnokbo 50% tenenlokba nung asenok tenya alir. Iba century melentepa aruba renlokbaji yamaji lir. Ya koda tesüngmangtsü, asen tanur ka ra ainba, kera ainba angazükba putu ka nung alidang, tsübur tajung ka ama mejanga meli taküm jenjang ajak nung liru metema sayutettsü tsübur ka khuretji lir. Aser iba jenjang nung tanurtem renlokba den asen taküm yimya wadang ajak nung renloka anepbalutsü koda tongtibang. Alima yimyar ta asüba aser iba yimya jagi dang kokdaktsüra asenok yimya nungji dang aotsü. Tanur shia angatetertemi shiba agi küm 20 tashi ashiba agi küm 20 tashi pei tsübur den teti nüngdak jembir ta asü tanurtemi. Aser yamaji alir. Aser mapang ajak dang tongtibang tibaji parnokji iba mapang küm 20 shi aindangji aji nübu tajung kümdaktsür, tangatetba tajung nung sayuteter alitsübaji nüngdaker. Aser iba jenjang nung asen tanurtem aji awashi, wawa, wainshin ajak meteta taküm yimya liba lur ajak nung lidaktsütsü nüngdaker. Ni tanua asüdang shiranga liasü, aser ketsü alui mui panüji süta yuba ni tang ya mamai bilemer, kübu ibo tera against asü, saka ketsü hai haora ka aji mongzükba, iba la amungba ajangaji nia shirangji tajungba kümdaktsüba bilemteter. Aser yamaji timtem tushi shilushira aliba mapang, tsübur dang asenoki asüngdangba ama, alui mudaktsü, afisi mudaktsü, asenok taküm mapa wadang ajak nung tsürabur ka ama chirnurtemi ashi anga litsübajia kanga dang nüngdakra ni ta asüba lanua experience ka shiser. Kibuba ya, kibong ya, lokti tentet ajak tamendakdakji lir. Mezüng kaket rijung, kibong ya junga yangartetrabang ajak tajung asütsü, tanurtemi angazüktsü, agizüktsü, aser iba tagizükbatemji class, school nungi 30% angazüker, metemertem nungi 20% angazüker, aser tzü aburtem nungi 50% angazüker. Anungji asenok nungi kechi angazüker aji tongtibang. Saka tanü tzü aburtem, ai ta asüba ya, ni ta asüba ya, tzü aburtemi mindoker. Talisa teburtemi asang, tetsürtemi asang, ni, ni ta asüba ya mindoker. Aser ai, aiba, ai, ai ta asüba, ni inyak, ni jembi, ni atet alep na, ni lepsa, ni sorjok, ni metenra kecha masü ta asüba asen kibong nung, asen tangatetba lirabang. Ibaji kanga dang shisadanga, bilemdanga, atalokdaktsüla ko ta tangatetba ka. I stand for expectation. Ni jagi timlaji bushir. Anungji timla bushia na ner kibong nung taküm mapatem inyaka lirabang. Ni aji agütsü nung, nai aji magütsü, ni aji asü nung, nai aji masü, na timla. Kibong nung iba ai expectation ba ya kidang asenok taküm kibong timtem tushiji arur. Aser iba jagi asenok taküm nung tsübur ka ama jenjang wadang ajak nung renloka melitepaji chirnurtemi angazüktsüba tajungji mangateter. Tsübur tajung kaji school tesayur mirjang ka dang nungi taoba. Aser iba taobaji küm 20 tekübok aliba chirnurtemji aji azüoktsübaji tsübur taküm mapa wadang tulutiba rongnung ka ni ta angateter aser iba ajanga tanep anogo asenok den Tsüngrem o ka dang zünga temner Tenüngsang Ken teti azünger 128-ba ya asenok iba jenjang nung aji Tsüngremi moaja aruba wadang asoshi pelar aser tsübur tajung aika lir, kibong tajung aika lir, aser iba kümdaktsüba ya Tsüngremi asen taküm moatsüba yariba ajanga lir, aser ano tajungba nung tajungba renloka aotsübaji kanga dang nüngdaker asen Aortem, koda kong ya aor ta asübaji alir, lir, yashi differently person ta ajar, aji Olympic Kohima nung liasü, iba nüburtem rongnung, pek, medal jibo pek i timba angu saka gold aji Kohima nungi timba anguba agi parnok aser pek ta asenoki news nung nguogo, asenok Mokokchungbo kanga dang town süra angu saka Dimapur nungi koi karibo ngura litsü asü ta bilemer. Iba tia jenjang nung asenok Aortem alura ko ta asüba silver, bronze dang pezü ti tashi ka angu alitsü südi asenok Mokokchung district nungi aji Ao lima nungi aruba. Nisung shia, shibai Kibuba tsüngken tsübur, shibai pa lenmang nung jajar, pa tepelennatsü. Kechiyong ne ket agi züsentepba nai achitsü, na tepelennatsü alitsü aser ne tenjunga alitsü. Ne kidang kilong nung, kinungtsüji, tejang atangba tsükmenatsü tong ama, alitsü, ne chirtem, ne langpang meketa, olive süngdong ama alitsü, ajiang, Kibuba tsüngken, tsübuba nisungji yamaji alitsü, Tsüngremi pa o angashir ajak talidang moajangma. Amen. Kibongji kanga dang tongtibang, aser kibong ajanga dang, tanela aser alishi ajak nungji, takok ngua tarak maketi bener aotsü ibai mojingi metet. Anungji kibong mojingi raksatsü asoshi, joko tenzükogo. Iba tenzükba nungji, asenok tashi ita, Noar kibong ama Yisu dak rangloker, Yisu tashi anga. Kechi yipru, kechi tzü mezüng arudir asenok kümzüka aotsü asoshi, Tsüngrem dak ranglokba kibong kaka asütsü. Sanaker ajanga, koba Tsüngrem o tulu asenok dangi benarur, asenoki Tsüngrem tenüngsang agizükdi, aser asen kibong, mi par rangshiba mapang südi ta, ayongzüker. Sentongtem, lenema benaruba ajak taok nung anir nung asenoki tenüngsang agüja, ano maneni, ken ka tendi, ken züngdangba 322. Hymn number 322. Na Yisu talidak lir ma. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Na Yisu talidak lir ma, na manem koa bensa, pa ya tita akoshita, nai pa ya ta aidakjang. Yisu asoshi talita, tang ya taba oanga, mulung jangki shila poka, nai pa ya ta aidakjang. Na alima pai sünga lir, saka Khrista asoshi meimchir temulungjang nung talitaka ta mali. Yisu asoshi talita, tang ya taba oanga, mulung jangki shila poka, nai pa ya ta aidakjang. Pa indang talidak lir ma, taochi agi pai ajar, tanü agizüktsü mapa, o asüngbo amajung. Yisu asoshi talita, tang ya taba oanga, mulung jangki shila poka, nai pa ya ta aidakjang. Tang pa nem mapa agüja, Tsüngrem taochi süitemtsü, ya tana kija toktsütsü, pai ajaba alentsü. Yisu asoshi talita, tang ya taba oanga, mulung ajak mendi. Yimla süda, yongya süda asenoki iba tekülem aruba ama, Tsüngremi shilem balala ajanga asenok ajak moatsüogo. Iba tepela temoatsü tenüngsanga asenok ajak temulungjang nung bilema mokrema tadang, iba sentong tatem aser moaja Reverend Tiyong Kechu, pa ajanga sarasadema temangtsü. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ne kidang onok arua na külemdang, nai nangzükba ama na temeshi tanela onok dang yok. Aser kechi sarasadem nung nai nüka, na külemdaktsüba asoshi, O Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür. Ne o nung amendaker iba lima nung meimchir kibong ka koda liaotsü. O Tsüngrem, iba indang onoki angashiogo. Oba nai jembiba ama onok ajak taküm nung ano tangazükba tasen ka, pei sasa tamakok aser takok angateta, Tsüngrem ne dangi taküm benogo ta onoki amanger. O Tsüngrem, nai moatsüba temoatsütem bener, tang ne tekülemba ki toktsür onok aotsü. Kibuba, tanü iba mapang nungi tenzüka, hopta tepiyong idaki na külemer shirnok samena lir. Parnok taküm shia, kibong shia, nai nükang. Parnok mapa nung ne azüka aru lidakjang. Tsüngrem, parnok inyakba nung nai takok agüjang. O Tsüngrem, idaki mena liaba ajak nem iba hopta tepiyong arishi tajung moajang. Lendong ajak nungi, onoki memetetba tia ajunga nungi nai kümzüka tokang. Tsüngrem, ano ne tenüngsanga taruba deobar na, na külemtsüsa onok ajak nem iba taochi agüjang. Kibuba, nai ozü sarasademteti angar meteta, ne tenüngsanga, tang iba kidang nungi ayazüka aodang, pei pei ki matong tashi, ne teketaki kümzüka niangma. Kibubai moatsüba asoshi ne tenüngsanga, maneni na temakiba Tsüngrem teka nung bendanga agüja, Kibuba Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, Oba, saka item ajak madak nai kü temulunger yamaji süang. Amen. Kümteta Kibu Khrista.